Пӗрремӗш ҫур ҫулта налук пухассипе Канаш хулинче курӑмлӑ ӗҫленӗ. Предприятисен тавар калӑпӑшӗ те чылай пысӑкланнӑ, инвестици проекчӗсем те пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Канаш хулин ҫитӗнӗвӗсемпе ҫитменлӗхсене хулан ҫур ҫулхи ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ май сӳтсе яврӗҫ. Ача сачӗсем ҫӗкленеҫҫӗ, ҫӗнӗ шкулсем уҫӑлаҫҫӗ, сыватмӑшсем ҫӗнӗлле ӗҫлеҫҫӗ. Ырӑ улшӑнусене хула ҫыннисем асӑрхама ӗлкӗрнӗ. Ҫакна халӑх шучӗ ӳсни те ҫирӗплетет. Канашра тӗпленнисен пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевпе кунта сакӑр инвестици проектне хута яма палӑртнӑ. Ӑна ҫитес икӗ ҫулта пурнӑҫламалла. Ҫапла майпа 300 ытла ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме шутлаҫҫӗ. Пӗтӗмпе Канаш хулинче паян 400 яхӑн предприяти ӗҫлет. Харпӑр хӑй тӗллӗн ӗҫ йӗркелекенсем те сахал мар. Канашра пурӑнакансене хулари ҫулсем лайӑхланса пыни савӑнтарать. Кӑҫал, калӑпӑр, ку тӗлӗшпе хыснаран 8 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Вӑл ҫуртсен таврашне тӗпрен ҫӗнетме кайӗ. Юлашки вӑхӑтра хулан сӑн-сӑпачӗ улшӑнни те куҫ кӗрет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хула администрацийӗ халӑхӑн чи ҫивӗч ыйтӑвӗсене вӑхӑтра тата туллин татса панине асӑнса хӑварчӗ. Канаш хули те, Канаш ял хуҫалӑх районӗ те лайӑх аталанса пырать тесе каласшӑн. Вӑл мӗн пирки калать? Вӑл калать ҫавӑн пирки, эпир халӑхпа пӗрле тачӑ ҫыхӑнса, вӗсен шухӑш-кӑмӑлне туйса, ӗҫлесе пырса кӑткӑс ыйтусене татса паратпӑр. Ӑна валли укҫа-тенкӗ те уйӑратпӑр. Малашне ҫынсен пурнӑҫ шайне ҫӳллӗ шая ҫӗклесшӗн. Ырӑ енсемпе пӗрлех йывӑрлӑхсем те пур. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем, калӑпӑр, коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑшӑн парӑма тӳлеме васкамаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа виҫе 35 процентран та иртсе кайнӑ. Инвестици программисене хутшӑнни лайӑх, анчах парӑмсене татмалли ҫинчен те манмалла мар.